Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. Mulihi kita jumpa i bas renungen PJJ-nta wari enda, e maka sope lenga kita ngaloken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas wari enda. Atan ka kami mulihi guna ngorati kerna katandu. Erpalasken bahan perpulungen jabu-jabu kami. E maka berekenndu man kami penampat guna ngangkai kata enda, bage pe guna ndalankenca. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan PJJ-nta i bas minggu enda ibuat i bas kitab 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13. 1 Korinti 13 ayat yang pertama sampai ayatnya yang ke-13, bagenda katana. Keleng ate. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe. Tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, tapi ernubuat masap kap. Ngerana i bas erbage-bage cakap kesah ngadi me, janah pemeteh pe masap nge. Sabap pemeteh ras nubuatta labo dem, tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranangku, perukurku, ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda, bali ras awih si meremang-emang i bas cermin tembaga. Tapi pagin, kerina si idah alu petala-tala. Pemeteh si lit i bas aku genduari lenga dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me. Bali ras pemeteh Dibata kerna aku, kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap arus sidalanken, e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Seh jendam pengogenta. Kekelengen Tuhan, temanta i bas minggu enda emkap meteh si pentingna i bas kegeluhen, erpalasken pe guna mperingeti kerna sena Berita Si Meriah man kalak Karo. Kekelengen Tuhan, adi sioge kitab 1 Korinti enda, e me surat si itulis oleh Rasul Paulus man perpulungen si lit i bas kota Korinti, yang merupakan kota metropolitan, kota yang makmur, yang kaya secara materi, tapi angkuh secara intelektual dan bejat secara moral. Itu yang diungkapkan dalam bahan PJJ-nta minggu enda. I ja tangkas ituriken adi nolih kita ku bas 1 Korinti pasalnya yang ke-12. Maka erbage-bage pemere si ibereken Dibata man manusia, tujunna emkap guna majekken kula Dibata. Karunia-karunia roh yang ada dalam kehidupan manusia, yang ada dalam kehidupan jemaat di kota Korinti, e me pemere si ibereken Dibata guna tujun kiniulin, guna tujun peningkaten ras kemajun perpulungen. Labo terjeng hanya guna kepentingen, tapi kemajun kelompokna saja, untuk satu-satu golongan saja. E makana siidah kita ndai uga Rasul Paulus ningetken. Makana tentu adi sisadari bahwa karunia-karunia roh yang ada dalam diri kita labo erbahansa atan kita mpeturah kiniganjangen ukur. Si kedungena mpeturah la siangkan, bage pe perubaten i tengah-tengah perpulungen. E maka guna pekena-kena persoalen si lit, di mana jemaat itu kaya secara materi, kota yang makmur, tapi angkuh secara intelektual dan bejat secara moral. E maka Rasul Paulus ngataken, ada tiga hal yang harus tetap dilakukan. Emkap erkiniteken, erpengarapen, ras nehken kekelengen. E makana poin enda akap kami perlu kal manjar-anjar siantusi. Adi bas cakap Karo, i bas bahanta wari enda, i je ikataken makana i bas si telu e lit si pentingna, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Ini yang perlu kita pahami secara benar. Tempa-tempa alu kata si pentingna ningen e, maka kiniteken ras erpengarapen lanai patut ilakoken. Berarti ada hal yang penting, berarti ada hal yang tidak penting yang bisa dilupakan. E pemahamen melala jelma. Tapi adi sipepayo ka i bas Alkitab bahasa Indonesia, i je ikataken, makana di antara yang tiga itu yang paling besar emkap kasih. Yang paling besar di antaranya adalah kasih. Yang lebih menekankan bahwa yang satu bukan untuk menghilangkan yang lain. E makana harus siidah pe ndai i je lit penekanen. Lit telu hal si arus idalanken. Aminna pe i bas teruhna e lit kata si pentingna, tapi adi sipepayo nde arus lit telu hal si idalanken. Berarti tidak ada hal yang lebih penting dan tidak ada hal yang patut untuk dilupakan dan tidak dilakukan. Adi kami nggambarken telu hal enda, bali bagi akar, batang, dan buah. Labo lit sinuan-sinuan si banci erbuah, adi akarna, uratna e la sehat, la megegeh. Bagaimana mungkin sinuan-sinuan e banci menopang buah yang banyak kalau batangnya tidak kuat? E maka kami menggambarkan tiga poin enda, kiniteken, pengarapen, ras kekelengen, bali bagi akar, batang, dan buah. Janah arah buah e ka me si iarapken banci kedungenna inanami kalak. E makana siidah kita pe gua pernah Yesus ngataken, Adi la erbuah nandangi itektek me. Tapi yakinlah bahwa tidak ada buah yang baik kalau tidak dimulai dari akar dan batang yang kuat. Oleh sebab itu, iarapken kal nge man banta bahwa segala hal yang kita lakukan seturut dengan apa yang diberikan kepada kita, baik e pemeteh guna ernubuat, baik e pemeteh guna berkata-kata, memahami bahasa roh dan sebagainya, erbage-bage pemere si ibereken Dibata, silakokenlah, sipakekenlah e alu palas kiniteken ras erpengarapen, seh makana membuahken kekelengen. E makana adi sipapayo pe i bas Matius 22 ayat 37 sampai 40 dikatakan, "Apakah hukum yang terutama, Tuhan?" E sada penungkunen si isehken oleh ahli-ahli hukum Taurat kepada Yesus. Apa yang dikatakan Yesus pada waktu itu? "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akalmu. Itulah hukum yang terutama dan pertama. Dan kedua yang sama itu ialah, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri." Jadi enda ngataken bahwa pertama kali si ilakoken emkap uga kita ngkelengi Dibatanta. Dan hal yang kedua yang sama dengan bagaimana kita ngkelengi Tuhanta, emkap ngkelengi temanta manusia. Jadi, ula siakap bagi bas perikop pembacaanta ndai, bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen. Tapi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Artina harus pe tole siidah. Kasih keleng ate bukan masalah soal membagi-bagikan apa yang kita miliki. Tapi keleng ate yang ditekankan di sini adalah bagaimana kita membuahkan perilaku hidup, sikap hidup, si kedungenna banci erbahansa, erbuah. Dan buah yang terlihat adalah kula si megegeh. Erkiteken kai? Erkiteken i ja lit keleng ate, di mana ada kasih yang nyata, akan melahirkan kedamaian. Karena orang yang memiliki kasih tidak akan melakukan hal-hal yang tidak sopan, hal-hal yang mencari keuntungan diri sendiri, pemarah, bage pe tidak menyimpan kesalahan-kesalahan orang lain, dan itu penting untuk majekken kula ni Kristus. E maka kekelengen Tuhan, seturut dengan kai si jadi bahan diskusinta pe i bas bahan pejejenta wari enda. Kai nge si erbahansa makana lit keleng ate yang tidak tulus? Berarti arah penungkunen enda kita banci merefleksiken. Berarti i bas keleng ate si cidahken kita tep-tep wari e pe, ada juga keleng ate yang tidak tulus, dan itu terjadi jikalau kita ngelakoken sesuatu e labo erpalasken kiniteken ras erpengarapen. Berarti kita melakukan sesuatu itu karena ada keinginan kita, hal yang kita harapkan. Tetapi kai nikataken Rasul Paulus i bas perikop pembacaanta? Biarlah semua yang ada dalam diri kita, kemampuan bernubuat, kemampuan untuk mengerti bahasa-bahasa malaikat, kemampuan untuk memindahkan deleng sekalipun, si e kerinana silakoken guna majekken kula ni Kristus. E makana, i bas perdalanen kegeluhenta 131 tahun, enggo sehna Berita Si Meriah man banta. Enda pe menjadi sada persinget man banta. Bagaimana kita kembali semakin kuat dalam kiniteken, semakin megegeh dalam pengharapan, dan semakin berbuah i bas keleng ate. Mari bersama-sama maju, mari bersama-sama untuk megegeh, dalanken kegeluhen kinitekenta, beritaken Berita Si Meriah, keleng ate Tuhan si ialoken kita, la terjengadi man banta, tapi pe mari sibagiken man kalak si deban, alu palas kiniteken si paguh, pengharapan yang kuat, dan membuahkan sikap hidup yang menjadi dewasa. Dibata si masu-masu ras si mereken kengasupen man banta guna ndalankenca. Ras kita ertoto. Kataken bujur kami man bandu Tuhan, bas wari enda enggo ka kami banci ngorati kerna katandu. Seturut dengan bagaimana kami juga memahami kerna kebenaran firman Tuhan. Bagaimana kami tetap memiliki tiga hal penting dalam hidup kami, kiniteken, pengarapen, ras keleng ate. Janah si e kerina Tuhan ipakeken kami, idalanken kami guna majekken kula ni Kristus. Bage pe seturut dengan sehna Berita Si Meriah man kalak Karo, enggo 131 tahun. Tentu i ja i je melala kal si man pekenan kami. Masing-masing juga kami harus belajar untuk semakin menyempurnakan keberadaan kami, baik sebagai gereja maupun sebagai sada organisasi. E maka berekenndu man kami kengasupen. Biarlah dengan kemampuan yang Tuhan berikan tidak menjadi alat pemecah bagi kami, tapi kemampuan karunia Roh yang Tuhan berikan kepada kami masing-masing, kiranya itu menjadi perekat bagi kami untuk semakin mendekatkan diri, makeken diri kami guna majekken kula ni Kristus. Bujur Tuhan, karena di mana ada kiniteken si sehat, pengharapan si pagu, kiniteken si megegeh, keleng ate si luar biasa, akan ada di sana kehidupan kedamen ras sukacita si tuhu-tuhu pe menjadi gegeh man kami. Itandai kalak Dibata si sembah kami e arah kai si lakoken kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.